Kardom, pini neli lam thanbangpi Lejirso Timungpi, pini birta angton pen arju-ik tha. Amri constituency arlo Jirlong English School Putsari pen Independence Day arni katalonji aphan kachesik chedang. Pini niphai 14 arni Amri Nijang Karbi Anglong along Jirlong English School Putsari along athanbang lapen osomar atum pen pen chelangsi penap niphai 15 Independence Day mate Bharat angkangpi along kejok van arni aphan kanghong mek lapen labangso arni ahut katalon dunji aphan chesik chedang pon. Lapen along kaprek kaprek athanbang ahem lapen sai hem along anta alir acham pen katalon ponji aphan chesik chedang ponlo. Amri pen Mindarson Terang report, NE Hills Today. Deithor Govt ME School pathu aklam along Azadi Ka Amrit Mahotsav aprogram asai kapachun pon. Pini Paipai niphai 14 arni 26 number Duarbagori MAC constituency angkang Deithor Govt ME School along Azadi Ka Amrit Mahotsav program kedeng pon. Deithor along sitame Sonsi Nilip Development Block ahin pen chepatirpi pon JE Harsing Engleng, Gram Sevak Krishna Hanse pensi Azadi Ka Amrit Mahotsav program asai kedeng pon. Bangso along Deithor Municipal Board Chairman Jacob Tokbi pensi phita ingtip pon. Lapen labangso program along kachetongdun lake Deithor BJP Local Committee President Daniel Rongpi, volunteer, self help group ingjir atum pensi Deithor Govt ME School staff atum lasonsi school ahem along mate boundary along thengpi arong sitame e pon. Lake thengpi thengphrang aphan inghon pon nangji. Thengpi pen henlo monit atum aphan keraikomlo. Oxygen ke thengpi pen kelong, lasi anuttin ta thengpi aphan inghon pon nangji pusi than ponthu. Lapen isi commandment along do. Labangso alo along ketok apot Nilip Development Block Gram Sevak Krishna Hanse pensi porhi ponsi kadokave ta aphi aphi si pulo. Lasi mesen me-et pen bangso asai kapachun pon long pusi than pon. আমাৰ গ্ৰাম সেৱক কৃষ্ণ হানছে ডাঙৰীয়াক মই এটা ৰিকুৱেষ্ট কৰিম আৰু সকলোকে মই ৰিকুৱেষ্ট কৰিছোঁ, তেখেতে পঢ়ি যাব লাইনটো আৰু তেখেতৰ পিছে পিছে আমি অনুসৰণ কৰিম, ফ'ল' কৰিম, ঠিক আছে? তেখেতে এটা এটা লাইনকৈ পঢ়ি যাব আৰু ৰখি ৰখি যাব। তেখেতে যেতিয়া ৰখি যাব, আমি তেখেতৰ কথাবিলাক আমি ফ'ল' কৰিম, আমিও সেইটোৱে ক'ম। ৰেডি? ঠিকে আছে? We pledge to make India develop make India develop and self-reliant by and self-reliant by 2047. 2047. Remove any trace Remove any trace colonial mindset. Celebrate Celebrate our heritage. our heritage. Strengthen unity Strengthen unity and respect those and respect those who protect the country. who protect the country. Perform its citizen. Thank you. Respected. স্বাধীনতা দিৱসৰ আমি স্বাধীনতা পোৱা সেই সময়ছোৱাত যিসকল শ্বহীদ হৈছে আমাৰ দেশখনৰ কাৰণে, নিজৰ প্ৰাণ বিসৰ্জন দিছিলে, তেওঁলোকক মানে আমি সোঁৱৰিবৰ কাৰণে আমি এই প্ৰগ্ৰেমটো লৈছোঁ। আৰু এই চিলক কলকমৰ এইটো শুভাৰম্ভ কৰিবৰ কাৰণে মই আমাৰ টাউন কমিটিৰ চেয়াৰমেন ডাঙৰীয়া তকবি চাহাবক মই তেখেতৰ নামটো উত্থাপন কৰিছোঁ। Deithor along setame India 77 det akejok van mate Independence Day aphan mesen pen pachun ponji aphan pura Deithor VDP atum ahin pen sai kedeng. Pini Paipai niphai tarik 14 ningkan 2023 arni apharman aphan 26 number Duarbagori MAC constituency angkang Deithor VDP ahin pen 77 India Independence Day mesen pen pachun ponji aphansi sai kedeng ponthu. Det kejok van mate Independence Day 15 August 2023 apharman aphan kachesik kachedang pon. Lasonsi Deithor Police Station keparlo along Deithor VDP ameiphu Anderson Singnar lapen Amoron Terang pen japonsi Deithor VDP abitung atum pen chelangpet pen ingdeng 77 aphong Bharat adet jokvan kelong apharman Deithor angkang along sitame soluk sodak atomon kavedetji aphan matha ponsi keton kelang asai kapado pon. Anparta Deithor VDP abitung ahin pen rongrup atok ano arat atum pen sitame non akai cheroktok pen kedo kethakdun akenangsot pu pachetondun pen ingdeng 77 aphong Bharat adet jokvan kelong apharman rong atok ano along sitame soluk sodak avepin pen mesen me-et pen katalon kapechundun rapetji aphan sitame Deithor VDP ahin pen pachini pon. Nelitum pini ladak Deithor Police Station angkang, Deithor a-VDP amaiphu akehai Anderson Singnar pen patirpi ponsi, nelitum pini sitame labangso penap 15 August ingdeng 77, freedom ingdeng 76 anlo nelitum kejok van labangso 77 years Independence Day ketalon mesen me-et pen kechun ponlongji mate labangso ingdeng 76 mesen me-et ingsamjin pen kechun ponlongji aphan sitame nelitum ladak Deithor a-VDP amaiphu akehai Anderson Singnar atum pen patirpi ponsi nelitum VDP abitung atum pen rong rup along sitame ingsamjin pen kachechok kachetheng mate suluk sodak laheihui dokok na pu ajoine pen cherok tok apharman nelitum ladak pini vanglo. Lasi along tin sitame nelitum lapusonsi VDP atum aphan ta keklem ponji aphan nelitum tame ning hang, lasi ladak Deithor tame nelitum klem ponlo. Lasi non amake ingsamjin lang, lasi non along ke nelitum kachere nangji angdeng do, ake pi apot ma nelitum chinine, ladak ahokpet abang kalidet tahai mene bonsitame phophi aphrang, prevention is better than cure. Nelitum phophi aphrang kachere si keme, lasi nelitum kadokave ta nelitum VDP si laso along cherong, nangcherok un tokji pu kali, nelitum kadokave rong arat atum sitame cherok tokji pusi nelitum VDP, Deithor VDP ahin pen sitame pachini ponlo. Deihori pen Amos Ingti, NE Hills Today.